Aro pilak ia dais-o asongenggipa pilak party-na dingtang dingtang gadango dangdike on·enggipa party-ni dilgiparang, an·chingni former MDC, aro bang·ni ka·sara dingtang dingtang gittim ba biaprangoni bang·bea ripengrang ia biapona sokbae, ia nambegipa program-ona chu·sokna gita tom·bagimin pilak angni ka·sara ma·a jong-ada no-abirang aro angni ka·rimska ripengrang. Dingtangmancha ia salo anga gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantiko mitelbea. Ia nambegipa ku·monganirangara an·chingni mikkangchi ja·ku ga·anio apsan ong·aniko mesoka. Pilak an·chingni ja·ku ga·anirang, pilak an·chingni ku·monganirang, kakket aro bebeo mikkangchina an·chingni pilak ong·banasenggipa, kam ka·nasenggipa sal somairango chu·sokgipa ong·gen ine ka·donga aro bebe ra·a. Ripengrang, ia somaio kan·dikbegipa ku·monganiko on·na angni gisikrang moa. Maina da·o mangmang sokba na·songba nika. Da·sio anga sokbajok aro da·o re·angemina re·bapiltaiaha. Angni ka·sara ma·giparang aro angni ripengrang sakbonga ia salni bako a·gilsakko watangaha. An·ching baksa ong·na ia biapona re·bachim. Indiba dingtangmancha a·selrang ong·anichi ia biapona sokbana gita man·jaha. Angni gisik ka·tong gimikchi duko ga·akenggipa nokdangrangna aro a·sel ong·gipa nokdangrangna dingtangmancha Nokgipa Isoloni bang·bea patiani ong·bachina angni sikaniko on·enga, bi·aniko on·a. Aro apsan dake na·simang sakantikoba dingtangmancha duko ga·akenggipa nokdangrangna bi·anio gisik ra·pachina anga mol·mola. Ka·sara ripengrang, anga dingtang dingtang kattarangko agana nangnikja. Na·simangni pilak bakrimanirang, pilak na·simangni ku·monganirang, da·alo iano bang·bea manderangchi dulgimin, pilak an·chingni ku·monganirang, an·chingni re·mikkanganio chu·sokaniko mesokenga. Uni gimin sakantinan angni mol·molani, gisiko kakket ong·na, kimkim ong·na, an·chingni dal·batgipa mongsonggipa dilgipani katta aro uni re·dilanirangko an·ching apsan ja·ku ga·na. Sakantikon pilak tarie chachianio na·simangna chu·ongna gita man·jaha, maina a·bachengon indakgipa obostarang ong·jok. Miksonganirang gita ong·jaha ripengrang, kema ka·bo. Aro maiba chu·ngnikjanirang donga ong·ode kema ka·pabo ine angni mol·molchina nangniken. Mandeni gita bilongen gisikni gita be·enni gita disturb ong·aha. Anga mingsako mol·molna nangnika, pilak a·dokre aro wilwila jolo dongenggipa manderangko. Anga angni nogipa boninggipako, Monica aro uni family-ko, an·chingni chadamberangni, ma·gipa pagiparangni dingtangmancha an·saoatanirangna gisikni cha·suaniko nike okamatachim. Indiba anga na·simangko mol·molna siken, gimagimin an·chingni ma·giparangni, gimagimin an·chingni ripengrangni janggirangna, an·chingni kalimani aro duk ong·ani aro nokdang da·o sak 20-na bate injure ong·giparang donga. Goalparachi anga mitam oxygen on·e donenga. Uamangni pilakni janggirangna, as a mark of respect, uamangko mande ra·ani pal gita, da·alo iani ia somaini bako an·ching ring·e an·saoanirangko dakjanahane ine angade mol·molna namnikenga. Namnikenma? Kema ka·bo, changgipino program daktaigen. Ne? Changgipino rimbataina. Mo? Namnikaigenma? Mitelbea, mitela. Da·o na·sima sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian a·sel ong·e ba accident ong·e batanggimin 20 February 2023 ua tariko je a·sel ba obosta ong·ahachim uan TMC meeting-chi re·angenba uan sakbonga janggirang gimana gita nangaha sakbonga manderang. Aro iani gimin uan cherakmomin duk ong·e ba duk baksa ong·enba agananganiko na·sima sakantian adita video-ni clips-rangko nikangen uina gita ba ma·sina gita man·aha. Iarangsan da·alni na·simana uiatanide, nisoenggipa sakantikon mitelbea.